Maysa a maestro tilinteg ti immasideg ken Jesus ket sinaludsod na. Anya kaditi kang runaan kadagiti bilbilin. Daytoy ti kang runaan abilin insungbat ni Jesus. Denggem Israel, ti Apo a Diyos tayo isulaeng ti Apo. Ayatem ti Apo a Diyos mo iti amin a pusom, iti amin a kararwam, iti amin a panunot mo, ken iti amin a pigsam. Ti maikadwa kang runaan abilin iso daytoy, ayatem ti padam a tao, kas iti bagim. Awanen ti bilin anang nangruna ngem dagitoy. Agpayso day ta maestro, kinuna ti maestro ti linteg, pudno ti kunam amay sa ti Diyos, ket awan sa bali. Isot gapuna anasaysaya at ati tao, ayaten na ti Diyos iti amin a puso, iti amin a panunot, ken iti amin a pigsana, ket ayaten na met ti pada na atao akas iti bagina. Naimimbag nga adayo atong palen dagitoy dua abilin, ngem ti mangidaton iti Diyos kadagiti animal, ken dagiti dadduma pay a sakripisyo iti altar. Nadlaw ni Jesus asimmongbat asisisirib ti maestro ti linteg, isot gapuna a kinunana ken kuana, saan ka nga adayo iti pagarian ti Diyos. Kalpasan daytoy awanen ti nakaitured nga agsaludsod ken Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka o Kristo. Good morning. Kalkalpas ti piyesta na tayo, iso nga kaslapay la piyesta na tayo, taro payaw. Good morning. Kitaan nyo, namapalagi pang kayo sa kaila agbyag. Ti topic tayo, dati ibagbaga ti Ebanghelyo kada maisurat, dati naisurat, dati maibasa tayo, about mo ti ayat. More than 2,000 years ago, ayat, ti topic tayo, nanipod pa di adda ay sakbay ni Apo Isus, adda ni Apo Isus, aging gana tata, ti topic tayo, ayat. Saludsudin tayo man, kaano met nga nakarina, kaano tinaudi apan nakarinayo ti ayat. Awan? Sumula ang kastataro payo at ang kayo mo makariri na ti ayatan. Awan? Tinsama amoyo nga ayat ka. Dete ayat mo kin ni kumarim. Naikam ti rabong ko, apo nagwapo di rabong nangam no ni bakit mo ka daytay napait. Rabong ti apamuitan, daytay samet, ayat ti agnobyo agasawa. Haan ang dayjay laeng ti ayat. Dayjay ka erotic dayjay, erotic love dayjay. Dayjay ayat in general. Kaano nga naudi nga nakarina ka ti ayat. Siya for the last 2 weeks, naguy-uyo ka. Aging ka di ka kasasakitan nga uyak, dahil no aguyak ka kakasla rumwarte dua dangan tamatang nga, kalagkas yakan. Ragsakit ta ulo ka na nagitay, aminan, nga ka mo, kuna man, di man agtumtumar, takitaan taman no, niya ti anos mo nga uyak, ali inom ti danang awanan na kabailan. Hapo, adumad, di ka mo no, ay ayatindak mo, dagiti pumarokya, nagado nga agas nga may daintira kanyak. Apo, daytoy ti tumarem, adda marikotan, apo antibiotic, daytoy ti tumarem, daytoy naunawom ti danom inumam. Adda pa may nangilot kanya, kaslada pinagbalin nga tupig, nangipapudot da bulong sa basa, ada imbungon itabukot ko. Nakabangbanglo ako, dadtoy ti lami ace, dadtoy nagaduda, nagmaya mo jiri nanata, nagaduda mo nga nangilot. Wow! Ay ayatendak nga tadagitoy, wano marikrikutan dalaangan tano agsaoak, kada agsaoak, kung kunak magamit ka. Kanya tadi ayat wano marikutan, amoy ti marikutan. Rumuarak di kwarto ko na di kabalay mi ka, apo dahito ti inumam, anya dahito kalaman sikindero, apaya tauyok mo. Ayat nga ta wano, agabay kam ngamin ti kwarto, agpapa nagsiguro mapuy-puyat mga dumdum nga. Damay dagiti mo taga Salcedo ma ay ayatindak nga tawon irorumandak ko nada, apo amok ti inumam, anya dahito kalaman sikinjin. Ay, apaw, taga Salcedo nga talaga. Apaw. Kaya so, kung kunaklaw-lawagan tayo, anya dita, ayat. Wano, marikutan.
Lawagan tayo aday jay. Ayat mo't siguro, barbaring la. Ngamhaman ayat day jay niya. Nagaduda nga mari, kaya iso ti kunak ni ayat tendak gayam. Iso ti kunak ka, apay day tambon ni Apo Diyosen, apay masapol nga paguyo kenak, tapno marinak ti ayat. Lawagan tayo, anya ngamin ti ayat Baka hampay nga clear kanya tayo ang amin no anya ti ayat. Baka agkam kamali tayo mo no anya ti pagibasbasaran tayo, anya ti notion tayo ti ayat. Anya ti opposite ti love. Hatred, no. Haan nga gura. Ang kasalungat, kunana niya. Ti kabaliktad, ti ayat. Haan nga ti the opposite of love is not hatred. Selfishness. No, gamin, when we talk about love, it's all about the other party. No, agayat ka, di ayat mo para kanyada. Di ayat mo iti pamilya. Di ayat mo ijay trabahom. Di ayat mo ijay aramidam. No, di ayat mo kini Apo Diyos. No, nangrugin nga ti pinagserbyam, ayatan tayo ti sabay, bagi tayo, ngam no nagbalin kan nga di aramidam kini kabsat mo, para king ka, mangrugi kan nga agbalin nga selfish. Haangkan nga agayat. Adu at nga agayat kanya tayo. Ada na kita duma, nanang tatang, agbasa ka nga nasayaat. Apaya, no daduma ka, para masa bayam kunana ngam adda hidden agenda na nga kunana, naggagardwar amin nga kaaroba tayon, si kalati sa anen, kababain. Sino ti kababain? Jagbas-basa, wano si ka nga naganak. Tanu magagradwar kan tumet, ay kakitaan nak tumet. Selfish dayjay. Self-serving dayjay. Aga-aramidin na dayjay, gaputa kayat na nga agsubli para king kuana, haan nga clear nga ayat. Haan nga clear nga ayat dayjay. Iso nga lawagan tayo ngamin, no, nyati bagbaga tayo, ay ano maipapan iti ayat. Haan nga, no once nga rinugyan tayo ti nga serserbian ti bagi tayon di aramidem para kanya na namnamaem nga agsubli para king ka. That's not love. Clear. Saan nga ayat dayjay? Agmulmula ka, no daduma ka, nagditingaw mayat nga example ko, no daduma ka, no addapaw iti anak mo ka, kumare, ni alaam mo datoy, sabon nga Irish Sprinkin Crest, nga toothpaste. Ngam nagpaw ito di anak mo ka, bagto ti bagik investment gayam dayjay. Apan. Dayay. Daya ti kaiso nga alawagan tayo no anya ti definition tayo iti ayat is all about the other person. Ni Mother Teresa of Calcutta the late Mother Teresa of Calcutta, Saint Teresa of Calcutta tatan. Kadwa ni John Paul II kina contemporary no nga na-i-declare nga santo. Anya ti kunana gaputa DJ charitable institution DJ congregation da EJ India, nagado da kitay haan nga mangmangan, nagado baba nang, ngam nagado ti agbisbisin. Kakaasi da jay lanlansangan, apan napidpido nga pakpakanan digdigusen. Kakunana, ti definition na iti love, doing ordinary things with extraordinary love. Aramidan tayo, with love dato yung uyak, aramidan tayo dagiti ordinaryo abanbanag nga nagaburan iti extraordinary nga ayat. Iji nga uray da tayo mat iji pamilya tayo. Yes, we can be responsible wife and husband, parents. Mabalin tayo mga agbalin nga responsable nga anak. Ngamaan tayo nga agay-ayat. Kasano nga agbalin tayo nga responsable nga mga agay-ayat? As a mother, as a wife, kala ko mananang, wan makaluto ka. Nagluto ka ti pamigat. Sakbay ka nga imay ditoy. Inaramid mo di responsibilidad mo. At ayat dayjayan, not yet. Hampay lang ayat dayjay. Nagiwa ka tilaso na nga inggisam. Tapno iprito mo't ijay itlog mo. Kinagmayat mo't ano with love aka agiw-iwa ka ko.
Oy, nagmayat, bigbigat. Ngam gapot ama makalwa ka ko dagiti sa daot agreeing kaya altawa ng mga nang mabalimot na pakan mo ida ngam awan ayat na mapagdumayo di bagbaga na oh mapagdumayo di jay you can be responsible father ag-provide ka para iti pamilyam. Agtrabaho ka para iti pamilyam. Ngam mabalin deta nga pa nagtrabaho awanan iti ayat. Nagmayat nga ron. Palpaliiwag dagitay best friend ko nga umay agdaldalos ito'y nga dagita nananang. Ako nagaduda. Ngadam mo dagitay agdaldalos, very silent, nagmayat, managdaldalos na. Dada tayo manan, dagita kakadwa tayo, di naman la umayan, nalpasan. Awan mo nakita ka kasjay, awan di kasjay mo, da kayo. Dajay madlaw mo nga han, awan ti specific nga kuan dajay. Ore dagitay kabalay ko dagiti ubing. Kunak kanyada, ore di pa nagpakanti aso. No ikam ti ayat na mabalin nga makatulong ti panagsanto. Uray nalpas mo nga agpay so pinakan ida, ngam di pusong kaham nga ayat. Iso ko na ni Mother Teresa, gusto di ko na doing ordinary things with extraordinary love. We are in the liturgy. The way you read, the way you sing, di pa nagkanta tayo, di pa nagtukar tayo, di pa nagmisa tayo. Naglakam responsable ak, ilipas ko amin nga misa tatangal Domingo, haan? Sa lunsod at ayat na. Mabaling ko nga ilipas latan at imisan alpasa. Nag-aawid kayaon. Ngam ti sa lunsod adda ka di ayat na. Para kanya da, wano para kanya. Ayatem, ay hamo nga mabalin nga may nga ibaga nga ay ayatem ni Apo Diyos ti amin apo so amin nga nakam mo no di mo met maayat ti padam nga tao. Sinno ti umuna nga ayaten tayo. Baloni, wano, meaningless, awan pa kaipapanan na balbalatong, nukunam nga, nalaing ka nga agayat ijay workplace mo. Na official ka kumati barangay, wano tanod ka, wow, maawawardan ka djay. Padi ka mapalpalakpakan ka djay. Mestra ka, maawawardan ka ti DepEd. Ngam di unag ti balay mo, kahanda mo, mari na ti ayak mo. Balbalatong. Sino ti umuna nga makari na ti ayat? Dagiti first person. First person nga. First hand nga makaawat. First person kasi kadaydayan. Dagiti umuna nga kapulpulapul mo. Iya unag ti balayo. Nagsolpang dama nga min father. Uwan nga rod. Ti challenge na nga rod ka. Ayatem, dayjay. Haan nga kaayat. Kunana ti salmo responsoryo tayo na eh. Ay ayaten ka o apo apigsak. Naglaka ti agayat kakabsat. Wen, ngam no daduma very short time, short period di ayat tayo taapaya. Naglaka tayo nga mauma. Di mo no daduma agsaltak. Nauma ako, nagsaltak. Apaya, nohaan nga nakaramot ka ni Apo Jesus, naglaka nga mauma. Anya ti kunana di kanta tayo. Jay surat ni San Pablo, ti ayat na anos. Apa yang arot nga di ayat mo ka, nagmayat matata. Ngam inton madamdama ka, agpukaw. Kangkangag mo di sermon niya po padi ka, wow managayat ka, madamdama naglakam nga nalipatan. Ti ayat na anos saan anaimon ti tao nga naimon selfish di mat oh ti tao nga naimon selfish iso nala ti kayat na amin.
Saan naimot? Daitan di pagibasaran saan naimot. Ngapay nga rod handam idi ondas ka nagadupay la jerefyaw. Inton dandani agbangles ka iwaras o darsen nyo akanan. 2 minutes la dayta. Imot. Ken natangsit. Saan natangsit? Nadaduma nagtangsit tayo. Napangkalangar dimawat ti atang dan aguyaw ka pailaan. Adda kuskusil na. Nagalas, tangsit kamot, adimaw dawat kalaang, samo pa'y lauyawan, ada kuskusil na. Dahil ayat nga kunana. Dahil tati, ibagbaga na nga ayat, apa yang ngamin, nohaan nga nakaramot ngamin, kini Apo Jesus, no ti ay ayatan tayo laang katao, bumagsak tayo, masapol nga umuna isuna, tadi di panagayat tayo, kadagiti kakabsat tayo, siyado laeng ti panagayat ken ni Apo Dios. Uray no naayatem ni Apo Diosan, no naunag di relasyon mon, uray agkam kamali ni kabsat mo, nalakam nga mapakawan, nalakam nga maawatan, nalakam nga maayat uray no narigat nga ayaten. Ngam no ti level ti love mo kag patinggalaeng ti tao, naglaka nga agsaltek very short. Iso nga nohaan nga nakaunag di ayat tayo nga nahaan nga naggapukin ni Apo Dios, nalakatay nga mauma, naglaka nga maupay. No ti pampanunutom ka para ti bagbagim, nagserbi ka, nagayat ka, di namat insuble, yak kayat day ta apaday. Apaya, inikakpay ti, kopimetken kapay. Tigayang purpose na nga mangitan ti ko pamitken kapitap no amin nga kayat na kaiso masurot. Apo, umay mo ng blesan. Apaya, adu gamin ti ayam di balay mek. Danglaahan nga holy water. Selfish day jay. Iso nga no ti pagibasbasaram ka, ayat mo laang ti tao, expecting something in return, maupay ka. Ngam no inted mo nga ayatan para kanyada, para iti amin, naggapukin ni Apo Diyos, uray penan nga sungbatan, mayat diri nam nga agayat. Ni Saint Teresa, sa balian ni Mother Teresa niya, ni Saint Teresa of Calcutta, Saint Teresa of Lisieux, the little flower. Desimret ni kumbento, about 13 years old, I think, no jak agkamali, natay iti tawon na nga 24, ubing, nagsaksakit. Amuyo ti kunana, my vocation is to love. Tinakaawagak, agayat. Hanya ti kaya na nga sa unday toy. Di maada kanya-kanyang bukasyon tayo. Bukasyon ti kinapadihaan. Bukasyon ti kinamadre kinarelihiyosohan. Bukasyon ti panagasawa niya. Bukasyon mo ti panagbaak, no awan na ngayat king kaata. Kumaringke, nakapilpil na kararte kami di panawon mo, hindi agbabata presyo mo ka, ure presyo agawid ka, hangka nakakamat. Bukasyon latamo dayjay. Ngam the vocation of all vocations, anyaman ti anggulo ti biyag mo, pahadiman, relihiyoso, na asawaan, single man, tinakaawagan tayo amin, usto ni mabalin nga surutan tayo ni, the vocation of all vocations, surutan tayo ni Saint Teresa of the Child Jesus, anya ti kunana, my vocation is to love. Padi ka man, nagasawa ka man, single ka man, religious ka man, ti alimpatok na amin dito, tinakaayaban tayo, agayat. Iso dito ibagbagan ni Apo Jesus, agayat. Isugurod nga lawagan tayo, anya ti ayat, sino ti ayat, kaano ti panagayat, kas ano ti agayat. Isugurod nga na 2,000, more than 2,000 years ago ka, isupay lati pag anya naganan, pag didiskasan tayo, sakbay pala ni kin ni Kristo, ibigbagada idin, dagiti propeta, ayat, aging gana, agsagana ti ayat, aging gana tataapay nga hantay maperperfect. Ngamin nohaan nga nakaramot keng kuana day nga ayat, talaga nalaka madadael, nalaka nga maupay, nohaan nga clear, di panang ipagita ay panang define tayo iti ayat, narigat nga mai-apply. Awan kag balbaliw. Anya ti benefit na ti agayat. Freedom. Waya-waya. No agbiag ka nga si ayat, at na nagbasol pa kawanem.
No nagbasol ka, no agay-ayat ka, agpakawang ka, agay-ayat ka garod. Waya-waya. No ti tao ka hanga agay-ayat, managing bubukod, agi kumkumpira, umapapal, agim imon, agim imot. Padasong ti agbiag nga, dagito ti agtartaray ti biag mo. Pulos, awan tinaway a puso. Awan tinaragsak a puso. Awan ti waya-waya ti lubong tayo. Ngam no di pamilya tayo, napno ti ayat. Sumurot ngamin ti panagkikinnaawatan pa kumbaba, panagpipin-nakawan. No di pamilya, di trabaho tayo kanap-napnuan ti ayat, haan nga pinpinardaya, haan nga dinadaal, haan nga kinamanaging bubukod, nalagaan ti trabaho. No sa din naman, orik ito simbaan tayo. Naglaka ati agayat dito unag ti simbaan. Iso ko nagkankanta tayo ka, Idaton mi. Wow, kasla santo. Apaman nga rimor ta simbaan na sabat mo tayo kagurguram, nagasok talapayag mo. Nagababa nga ayat. Apayahaan nga nakaunag nga naibasar ken Kristo. Sino nga tituladan tayo gamin nga nagayat? Kuna ni Pope Emeritus tayo, Benedict XVI, di surat na God is love. Anya ti kunana kanya tayo. Disakbay nga matay ni Apo Jesus, to love is a command kunana. Ti agayat idi, bilin iso ti kunan ni Apo Jesus, agiin nayat kayo. Ngam idinatayon ni Apo Jesus, nagungar nagsublin sa dilangit, to love is no longer a command, haanin abilin. It is a response kunanan. Maysan asungbat no agay-ayat kan, maysa asungbat ti ayat ti Dios anya dayta ti imbimma ba ti anak na ni Apo Jesus. Natay nagungar ramrambakan tayo ti nasantuan a misa dayta ti kadakkelan nga ayat na. Isu nga no agay-ayat kan haangkan nga agtungtong paltibilin sungsung bata mon ti ayat ti Dios king kababaen kin ni Kristo. Isu nga no ayatem ni kabsat mo kunam sungbat di ayat ni Apo Dios dayjayen. Maiyap apply laeng kinikabsat mo. No agay-ayat ka kunamon, ar-aramide mo, hamula nga tungtong palin jibilin na, ay ayatam di song batam ti ayat ti Diyos king ka, ngam maipakpakat laeng kinikabsat mo. Kinagpintas ang panunutan tayo kakabsat nga tinakaawagan tayo agayat. Saludsudan tayo mat. When was the last time? Kaano mo tinaudi nga gundangway nga inaramid mo di ordinary things with love? Kaano mo tinaudi nga gundangway nga dagiti ordinaryo nga aramidan tayo ka binuhusan tayo ti ayat. Taulitan tayo mabalin tayo mat nga agbalin nga responsable nga agtrabaho ag-provide ngam awan ti ayat na. Na may mayat lata, no aramidan tayo, nga nabuyugan, nagaburan, iti ayat. Kitain nyo, dagita rupa, dagita kaabayo, madlaw mo ti rupa na, kidemak madlaw mo ta rupa na no agay ayat wun, no, haan. Puing karigatan na mo ti imisem si ka. Kita yo, dijay rupa na, sumurot dijay, no adda ti ayat kang niya, nawaya pa waya-waya ti itid na. Ragsak ti itid na. Ngam naman naging bubukod. No, selfishness ay suffering dayta.